El bruxismo infantil es un mal hábito que niños y niñas tienen al apretar y morder de una manera tan fuerte que hay veces en las que los dientes rechinan. Hay quien lo hace de día y de noche y hay quien solamente lo hace de noche. Esta mala práctica no necesariamente va relacionada a cuando están comiendo o cuando algo está pasando que se enojan y aprietan los dientes, y llega a durar ya sea algunos meses, pero se puede alargar hasta ciertos años. Seguramente cuando esto ocurre, de alargarse por un tiempo prolongado, empieza a lastimar, ¿no?, ciertas piezas de dientes y tener secuelas que en el futuro sean irreparables. La prevalencia suele ocurrir más en niñas que en niños.